Mwerekeria wa budget niwe Controller of Budget na riitwa ria chunku, nethirite akiruta riboti ya kaunti ya Meru ya mwaka yo 2023-2024 na ara marando ya kandarasi mwanka mweri o Disemba mwaka muthiru ya kwonania milioni 648.8 icili yatithirite yakiriwa mwanka thaai, amwe na kwithira ariti ngugi ba ndene ya kaunti ya Meru ba thirikari ni bethirite bakiriwa na njara niyo manyupiro, untu buria butiite ciru bingi, nontu untu buu ni butiaa mbeca cia kaunti ikiura, nontu gutithira kukonania mathabu uria antu babethirite bakiriwa mbeca ii. Mwandiki wetu Antuto Mutugi Kare na kuthuja riboti ino kuonia uria mbica yongwe ikari kiri mathabu ya kaunti ya Meru. Kuringana na riboti ya Control of Budget ya nusu mwanka ya budget ya mwanka jwa 2023 gwita mwanka jwa 2024, nithirite ikionania utumiri bwa kigina kiri thirikari ya kaunti ya Meru, na nkuruki kwithira ikionania jaria yonete na kinya mendekithia, na kinya ngitwarirwa ni mukariri giti wa kiama kia NOPEU ja Meru Julius Mbijiwe, kwithira nkithuja riboti iji. Kia mbere kia gutegera ni ugoti buria bwabangiri bwa kigina kia ciringi milioni 466 ibwaremere gukinyanira, na kigina kiria kiothuranirwe ni kia mung'ana jwa ciringi milioni 374.663. Kia biiri, maabisa ba kurungamira kigina ni baremerwe kunenkana riboti ya robo mwanka kiri Control of Budget, giuta ati na watho bwa PFM bwa gichunchi gia 168 bwa mwanka jwa 2012, ari kwonania riboti ya mbasari ya runi rwa maabisa ba mbunge ya kaunti, runi ya ngari ya ma MCA na ya revenue bond itanenkanirwe. Control of Budget eta further, auga na kurigara niki nontu mieri 8 nyuma ya budget ikuthithua, June mwaka muthiru, ni atia nontu mbeca cionthe iria ciarukiritirwe kiri kithomo kana education, both bursary na scholarship, ni atia gutikwonekana inya ciringi 1 itumiri itite kiri muritwa inya umwe ndene ya Meru County? Ija kwonania maybe mbeca iji icitumiri buthuku na guntu kungi nontu itio tikwonekana. Kia bithatu, ni gutaratarwa kwa mutaratara jwa mbanjeti ya kaunti, buria bwatumire kaunti itumira mbeca kiri mantu jakurukitwe ni rwang'i rwa kigina rwa thirikari nene kiri rwang'i rwa kaunti rwa ruji, rera na mantu jaria jatuthiurunkite. Kia bina kia gutegera ni marandu ja kandarathi, jaria riboti iji ikwonania ja mung'ana jwa ciringi milioni 648.882, gwikinyira ntariki 31 mweri jwa Disemba mwanka jwa 2023. Kia bitano ni kwithira kaunti ya Meru nithirite igitumira maratathi kana manual payroll kiri kuria micara ya mung'ana jwa milioni 64.88, aria kuuga bubomba kwithira buri ugwati niuntu nitumikite bubui na mbeca cia mwingi cikethira ikiwa. Kubua mbeca iriagwa na iria itagwa manual payment, gutuika ibwirite kuriwa na computer kana iria system iria itagwa IFMIS, bando auga kwina thina nontu 64 million shillings itikwonekana ibau bari icio. Kingi kia gutegera kuumania na riboti iji ni ati kaunti ya Meru irari na akaunti 22 cia banki giuta ati na watho bwa PMF bwa gichunchi kia 82, buria bukuuga kaunti ibatere kwithira na akaunti kiri Central Bank yaki, aria kuuga akaunti cia banki cia kibiashara ibatere kwithira iri cia mbunge cia kaunti cia kigina kia memba, runi cia ngari cia ariti ngugi ba mbunge ya kaunti, mortgage fund account, retention account, county assembly operation account, account ya cibitari cia level 4 na 3, SPA Urban Development iria ni Meru Municipality, SPA Urban Institution Capacity Development, Support Agricultural Project, Energy and Environment Program Grant, Revenue Collection Account for Meru Level 5 Hospital, Support Official Fishery Program, Operations at Level 4 and 5 Hospitals, County Executive Operations, ECD Development Fund, Emergency Locust Response Programs, Level 5 Operations, Fund to support education for needy students, information settlement support, climate change, and support agricultural project and industrial park development. Sheria iriuga thirikari ibwirite kwithira ina account iyo ndene ya iria itagwa Central Bank. Lakini ni kwonania ndene ya Meru County kwina account 22, 22 illegal accounts outside kana oome ya Central Bank. Controller wa budget wona ndi kwina thina, ni mantu jabwite kwithira jagitegerwa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.